sebelah 7 putaran saja. Satu naik arus bersama Pantai Jawa Timur. Ya, event ini terselenggara dengan titel kejuaraan Provinsi Jawa Timur untuk Motocross seri pertama. Seri-seri ini kita akan laksanakan sebanyak 5 seri ke depan, di mana para atlet motocross berprestasi Jawa Timur bisa mengembangkan potensinya dengan maksimal. Juga yang perlu diketahui bahwa untuk PON 2020 ini merupakan persiapan kami dan persiapan para atlet untuk masuk di PON 2020 di Papua. Saya dipercayai oleh JGM mengerjakan event ini sebagai pemanasan dari menghadapi di PON dan umumnya kejurnas. Jadi Pak Atlet Jawa Timur ada wadah event, satu-satunya event yang bergengsi. Maju terus Motocross Indonesia.